Aolei amatalia ina le tātou tāpua inga. O te moi whātalo whātu. Pa ia male malu tawee. Tātou e kālesia. Wa whanga poto poto i tono le. Malu pa ia o le ali. E me se foi i lato uma o lo whafonga mai. Sila mai mua mai lunga o penga te whailangi ma wala whaona po nei. Ma lole soi fua maua ma le langi mātafi. O tō sunga i li au au ma whalitua. Me se foi o poutu toa ma no pāo le whiau ma le tala lei. Tō whionga i ti a kono. Ia le pa ia i whalitua. Ia me se o le malo Samoa i ona tupu mai. Te maali i mawhai launga o whalitua matausi. Sa au ta mai tai. Mai se le lava loa o lo tātou e kālesia ma lo tātou nei. Ma lole soi fua ma le lang mā. Ia via pele anga lei ma le alofo le atua. O ia saunia le nei avanoa e tātou te mafuta. Ma tātou whai tāpua inga whātasi ai. I lalo ifo le nei ma o te tāpua. Ia o leo te wala o tuai le awa ma le whālualo. Hei tu whātasi o tātou loto ma o tātou ngā. O maia se o tātou tāpua i le atua. Sole, ua whaali atu e ia te oe le mele lei. Se hafo i se mea fina ngalo ai le li ia te oe. Pea le o ia mea, ia whai le amia tonu, ia nau i le lofa, ma ia wheo ai ma lo atua ma le loto mawalana. Se o tātou te tāna. Whae atu o mātou loto, i la ua whio le atua lo mātou tama. Ina ia o mātou whaapale ina la ua whio i le vi inga ma le mamalu i aso uma i le au noa. Pangalawa lea lo mātou atua, e tau tino lo mātou whaatau waa ma le ato toa i o luma. Le mea lea ua mātou pulu nau ina ai lo nganga pa ia e whio mai. Tau tō luina o mātou loto, ma tō ia le tāpua inga a whaing nei. Ena ia mawhai o na anga wa ai mātou, i le whapale ina o lau whio i le vi inga, ma le mamanu.
Ono lo lava suafa malu Yesu ke riso o mātou ole atu ai nei. Amen. E tātou vi le atua I lona vi inga e iwas fulmaltasi. Iwas fulmaltasi le vi inga o le atua. Whetalai mai o le atua, e ala ia nā whionga pa ia. Tusi whiwhileo le nei aso, e tu sai mani whaasinonga le tusi whaitau aso. Mo mai le whenga inga whau. E vangalia whaamawina e luka alona mata upo e sifulma le walu. E a tātou whaitau whiawa wai mai le whai upo e tolu sifulma le tasi. Whawau leo le whaitau I le mata upo e sifulma le iwa. Alona whai upo e sifulu. Our Bible reading today is from the New Testament, the Gospel according to Luke, chapter 18. We will read alternatively from verses 31 to chapter 19, verse 10, from the Samoan translation. Luka alona mata upo e sifulma le walu, alona whai upo e tolu sifulma le tasi, whaapau mai le mata upo e sifulma le iwa le whai upo e sifulu. A tātou whaitau whelafolafu ai ai. Whonga mai ia whionga pa ia ano tātou tua. Wa ave ia le tō sifulu ma le tō lua, wa whetalai a te lātou, whauta, o le aoae I tātou Yerusalema, e tau nuu ai o mea uma ua tūsia le au profeta I le atali o le tangata.
La tau te sasa fo I mawhasioti a te ia. A o le aso tolu e toi tū mai ai o ia. Ua lata o ia I Eriko. A ua nofo I le awala le tasi tau aso whaatonga I mea. Ua lata whai atu ia te ia. O Yesu le Nasareta ua maliwane. Ua wawao ia te ia e na mua. E na ia whaalolongo ia. Peitai o ia ua tili ai o nā langa. E alo tawi tai, ia e alofa mai ia tea. Se ale mea e te mana o iai o te whaia mo oi. Ua whai mai o ia, leali ia wa ai o nei mata. Ona wa ai lo leo ona mata, o muli atu ia te ia, ua vivi atu I le atua, ua I loa atu ai e le nuu uma, ona lātou vivi atu lea I le atua. Wauta foi, o le tangata waingoi a sa kaio, o ia o le ao la funga sili, o le mau oa foi o ia. Ua momoe ia I luma, ua hae le la au o le suka moru, e wawa ai ifo ai a te ia, a wā o le au I ane ai. Ona vave alu ifo ai leo o ia, ua talia o ia ma le fia. Ua tu mai sa kaio, ua whapea mai le ali, whauta le ali ie. Le au vailua ina atua o mea ie mātitiva. A whaifoi wau ave mea se tasi I se ala pepelo, o te tau I atu ai e tai wha. Wha au pea wha mole. Ia, wha mania tele mai le atua, e ala ilo tātou whaitau, ma wha longo ia nā whionga pa ia. Ia tu maupe ia te ia lona lava vi inga. Nei mā so uma se ia o le whaabavau lava. Amen. Tātou toi pese I le atua I le pese se laus fulman wha. Se laus fulman wha le pese tātou toi pese.
Tātou tālu sanga, tālu whaafetai, whaatoi senga. O tui nātu nisi o tātou mana o ilu mo le atua. E o tātou ifo matatalo i le atua. Le atua pa i ai, le atua sili sili ese. O lo mātou tamai whaapapau, o leo lo soifua pea e o i le whapapau. Le atua lau fio, o le atua o le fōfuanga. Lena e fōfuina mea uma i lau lava mata i sau. A o le taunuunga o nā mea uma, na e whai ai o le tangata i lau lava whaatusa pa ia. Wa vea lea ma pale ali o lo lava fōfuanga mamana. Ma ua e alofa, ma e alofa muti vale mai ia. O lo lava alofa lea o mātou mōri mawina. I le nei fo i tae ao lo aso pa ia. I na ua sangi fia mai lo nuu. E au whanga poto i lalo ifo lo manu tāpua. Se ia whai o le wha manu. Se ia watu le taulanga o le wha whetai e sulaina ai lo wanga le lei. Ma lo alofa whai pea i lo mātou neon. Tua na i le pō o sola. Sa tō whai i la tō mau mātou momoe. Pei i mātou o ni tangata o le ai se wha moe. Pei tai wa e fang mai ate i mātou.
Wa e whawhawina lo mātou wola. Wa e whawhawina fo'i lo mātou malos. Tua na ile nāwa yaso ta mai. I wheau malawa singa. O tiu te mawhaiwa sa puno no wai lo nu. Au wa wha malo wha whitai i lau taita inga. Mātou tali tonu ana wha pē mātou te ona i mātou. O le waalava o malau o mātou wholau ai. Peitai lea li ie. Wa saunga le mūlo mātou wola. Wa e male manu malo mātou whaiva. Lea li ie. Ia awane i ate i mātou. Ia fo ia tuai pēo le vi inga ma le whaafetai i lau fio e lea no. Mātou whaafetai lo te mau a inga whaaso mai. E lo se sia e maise o au whaamanuianga, o au mea lofa i lo mātou nei ola. Lau tau singa i lo mātou ola i le tino, lea li ie wo osa o whaamanuianga. O whaamalo, whaafetai, i lau sila lofa mai a te i mātou. Whaafetai o lo manuia lo nei, a fua mai na i o mātou matua tausi, na i o mātou ta matina mātou tua, o e o lo po le whala maula le mulila, a o mātou whenga iai matiu te mawhaiva. Mātou whaafetai o lo manuia, au na te tofi, o e o lo walaunga ina, tala ina lo finangalo, e ala i lau wheau ma lau tala lelei. Manuia foi, le soifua tautua ma le soifua au auna o ti a kono. Poutu toa ma no pāo lau wheau ma lau tala lelei. O e uofo ina le soifua e tautua ma ngāru lue ai, whai tau langa mo lau fiu. Mātou whaafetai o lo manuia, le mafutanga tinao i tū tino tai tasi o le nei au lotu. I le au tala vou ma le au ngasa sao le au whai pese. Launga ta sia ma tō sia i mātou i au whaamanianga. Ui lau foi ina o mātou wala ma nei o mātou mātua whaalea nganga. Ona o le whenga iai ma le whainga mālolo. Peita e mātou te tali tonu. O lo muli tai pea lo wanga le leima lo walofa. I so se mea ma so se vaiponoa o lo whenga iai. Mātou whaafetai lo mātou tua. Ina ia mātou mafutanga. E ngātai te tono le nei au lotu. E maise o te tono na i o mātou ainga. Na i o mātou mafutanga ma na i o mātou mātua. O whānau fo i o uso matua whāwhine. O e pele i o mātou loto. O i lātou o e fo ina i lo mātou ola. Whātupu ina i lo mātou fia ma lo mātou oli. A o mātou sāwalia le nei ola o fi tā ma whaingata. Mātou whaafetai au a whionga pa ia o mai, tā pasaina i pēr o mātou ola. A o mātou iai le nei o langa e le tū mau. Le ngalo fo i le ngalo e mana lo nganga pa ia. Le o lo tautu lo ina i mātou i taimi uma, māso uma. So se mea mātou te anga iai e mātou te whaamoe moe lava iai. Tupu ai lo mātou malos. Tupu ai lo mātou whaatuatua. E mātou te sāwa vali ai pēr ma le mauti noa. I le nei sāwa linga. Se i o ina o mātou tini tau nuu i lo nuu pa ia. Ma lo mālo o uma o na tāpena ina e lau fio mo i mātou. Mālo na ala o na o mātou o hanga waa iai. O na o le taulanga tu tasina e saunia. E ala i lo lava alo o Iesu ke wiso. O le ena maliu whaalava au i lunga o le sātauro. O le aso tolu na ia toe soifua manu malo ai. Na ia tinei ai le oti ma le tuinga mau. Aua ia whaamumuina le soifua fau. O le ola fau e ala i lo malo e whaavavau. E ala i lo na toe soifua manu malo mai. Lea li ie i awane i ate i mātou. E ia fo i atu pē i lau fio le vi inga o le whaamanu ma le whaanetang. Nei māso uma e o lava i le whaavavau. Lo mātou ta mai.
o mata lava o le masiasi la mātou I whongane. Wo mātou tau le tele o lo wanga le lei, pa ngā lea lo mātou tuai, wa le lava lo mātou tali atu. Tele I o mātou wha le tonu, tele I o mātou se se. E ia le manatu e le tau tō lau ruina I lumo o lau sila whangati. O mātou wāla au mo puna na wina lo lofa tu noa. Ia manu maloa ia I Lotu Aso. Alofa vea le toto tāu o keriso na whaamalingina I lunga le sātau. Whai lea maala o no mātou whaamamaina. Ui mā ngalo ai I mātou. Ma ia to e watu le mawhitanga mawhana whana malau fio. Nei māsu umalawa I lea noa. Lea tua whaafonga tāloi. Lau fio lava e manui ai I mātou I mele leu. O mātou wāla au I lau fio tō maia manu I le whaasifonga lo nuu I le nei tai au. A manui ai au na totofi. Ia au mawhale tua la lātou pito la au. A wāle tala ina o lo fina ngalo. Ia autu pupu ina e lau fio le tō whaa le tua. Ia mawani manatu mani langona. A wāle tau asuina o le ipu vai o le ola I le nei vai tau. A mātou wāla wala ai manai o mātou mātou. Mātou wāla au alofangia poutu toa ma whiau o ma no pāo lau whiau ma lau ngā ruenga. Ia au na ti a kono. Ia mōro lātou manos. Ia mōro lātou fia e ngā lulue tau tua lau fio e ala I lau tāla li lei. Whamanuia I tū tino taitasi o lau ngā ruenga nei. Whamanuia I le mawhitanga tina. Whamanuia I le autalavou. Whamanuia I le au whaipese. Whamanuia I le au ngasa. Lea li eu mātou talo. Tuina atu I lumo lau fio. O mātou wala ai manai o mātou mātua whale anganga. I lau au na male whale tua. Ia vea whainga malolonga e whai ma malos, whaasiri malos. E wale toi whaawa wina. O le soifua ngā lulue ma le soifua tautua. I lau whe au ma lau tāra le lei tono o le tō vinene. Mātou tālo mtuina atu I o luma le ali e. Ia nei o mātou ta ma tina mātou tua ua pula la ngoto le soifua. Fua ina ia maua no lātou soifua tulu I mai atu oi. Whaawa wina ai o la lātou pito la au. O le tāpua ia lea o mātou whaiwa. A o whianga I ai ana tāma whanau I whi au mga aluen. Mātou tālo ia tuina atu I o luma na ia mātou whanau iti. O lātou wola tuputua e te tono le nei atu nuu. Le whetu leni mai ma le sao o le teknolosi. Le li e o mea whaono po nei e ono a whiai lo lātou soifua tau ma whai mo lau fio. Ia whaapongi sai na ai lo lātou wa ai. A ia matala ma malama I lātou. Le poto sala lau I maua. E sili ai o na whātu mawina ma maua. O le ola māta tau ma le ana I lau fio. O mātou wāla auta mai e ai ana ia mātou tāma whanau. O e olo o whetalo loa I so se tafa le ngata I Samoa. A so se tuli manu. O e olo o tala ina lo fina ngalo. Ia ma so se wheau ma so se ngā luenga wa e to tofi ai I lātou. Fia tulu loa ina pē I lātou ia mātou tāla. Anga le lei foi lau polisi whaafai wheau I mālua. Whaamanuia le li pule le ainga whaia aonga. Ia manuia foi alo matama whanau o lau I kāle sia ia o ma whale tua. Ia mōro lātou lo tele. Mōro lātou manos. Wāle whianga iai ma le soifua tau ma whai te tonu. O le malai manu. Mātou wāla au lea li e. Le nei vai aso o mātou sāwalia. Wheau mōna tiute, whaiva o le awhianga iai lo nu.
ia mua au muli au pea la o fio i ala uma. E au ai manu o mātou whaiva. Whaatele ai pea o lo lava vi. E alo lau tāla le leina nei aso i so se tuli manu. Ia la ua la o fio. Ia au auna tō fia. Wha lau tele ina lau whi au ma lau tāla le lei manu malo ina ni a nganga se tele. A walo malo e whaabavau. Se taimi fōi o mātou whaalongolongo i lau wheta lai mai. La unga lau fio e alai lau auna vai vai ma le whaatau wa. Tāla le whaafonga o lonu. Ia o mātou langona ina lo siu fonga mali. E mai se o lo fina ngalo mo i mātou. E au lava o no mātou whai. Nisi o mātou tāla talonga. Tui nā atu i o luma whaatasi ma le telo o tatalo lilo i o mātou lotu. Ia whaia pē iai o nā o lo fina ngalo. E awa lava o mātou loto whaatau ana. Ona lo lava swafa mamalu Yesu ke viso o mātou tatalo atu ai nei lava. Amen. A tātou toi vi i le atua i le vi inga se lau valus fulmalua. Se lau valus fulmalua pese tātou toi pese.
O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sa. Amen. O le matua o le launga ma le tusi ni tātou whaitawina, luka lona mata upo e sifulu ma le valu. Filia ina le whai upo e tolu sifulu ma le tasi. Whaafonga o le auto e whaitawina. Ua ave ia le toa sifulu ma le toa lua. Ua whetalai atu i a te i lātou. Wauta, le aoae i tātou i Jerusalema. E taunu ai o mea uma ua tusia e le au profeta e le atalii o le tangata. O le manatu o tuo le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso. O le sāvali o le ola. The walk of life. O le sāvali o le ola. O le ingo o le sā. Po le vaa misionari pālangi na lato mwai wha e ina le tai o le tala lei atu moto o le Pasifika. Lea sa tai mai e le toa manu, le whaife au o Ioane William, Rev. John Williams. O le ngō le vaa lea whai mai, o le sā vali o le file mu. O le malanga po le sā vali, ina ia pua ina atu i tangata le whi au o le file mu, mai a Yesu ke visu. Awa le upu moni, i le tala wha solo pito o le o mai o le tala lele. O vai tau whainga tā ia. O vai tau o taua ma whe vai inga. O vai tau o le ai o se nofo file mu o tangata. E mai o atu misionare papae ma o lātou la ei tata puvae ma kola malo. E whawhei loa i e tangata o atu moto o le Pasifika, i le lava ma upenga, ia ma fōlinga mata ita, tau whiai. Pei tai o le tuu taula ai o le sā vali o le file mu, i le ngātai whale o le awhio anga o sapalii. I le aso luas fulman whao i au kuso, tasi valu tolu o. Na susu e ai le isi tu lau fou, o le tala wha solo pito sa moa. Ina ua wha nau mai ai, le urua i tae ao o le tala lelei. Le tae ao lea ua lau vivilu ai nei whai launga o le atunuu. Whai mai o le tae ao nai mata niu whia ngai maleata. Ma sani ao na tātou whaalongo ina i launga le au whai launga. Pea wha solo tae ao whai taulia o le atunu. E mai o le tae ao nei sa wā, o le tae ao nei sa mana, ma le tae ao nei na mō. E taua lunga e le tae ao o le tāla le lei. E mai la o lua i tae ao i e tolu. Nā e fuai whaiva o nei o tātou tua a. A o le tae ao muli, le tae ao le tala le lei, le tae ao le evangelia. E mai o le tae ao o sili. A wā ua taulo lātou ai na ua mo watu e peo se pua o le lea, aso le fulitua o le atunu. O le tae ao whai mai na utu ai le toto masaa. O na winga, o le tae ao le tala le lei. Ua lena o se tae ao whai taulia. A o le tae ao wa sili o na alo ia. Le winga le nama le wha moe o le whi au mo monia misionari pālangi. O le sā vali po o le whi au o le file mu. Pei tai o le nei tae ao marona au tū filia. Whaingo ina ia i la tau po le wha lapo tonga o le au whaitau tuspa ia, le IPRA, le wha li liu mai ele tātou tus whaitau aso. Wa la tau wha ngā ina ai,
whaingoa ina ai, le malanga Iesu mo no soo, ua fuafua mo Yerusalema. Hei mai o le sāvali o le ola. Le aise se senga i lo lava manatu, sāvali nei e lua. Sāvali o le file mu, ma le sāvali o le ola. Peitai o le sāvali o le file mu, e whanau mai le sāvali lea. Sāvali o le ola. E whanau mai to tonu o a onga Iesu. Awa alo na fina ngalo lea. Ia maua le lalo langi le ola. Ma le file mu. To ina leo luka. E mai nisi o le se tangata nu ese. E mai o le suria. O ia lea sa wha mamawina le tu singa leo wha ingoa I lava le nei tusi lo na suafu. Taimi leo tu lai mai le tangata ino ia Dominican. Whaima emperor le malo roma. Ia o le winga le ngō luka o le mōli, light. O le au tū ma le wha moe moe o le nei tusi o le wha o le tanga. O le alofa o le atua I tangata vai vai, tangata le tau oloa, tangata matitiva, tangata e vai maua lalo iai le society, e mai se lava o naiti nā, ma naita maiti. Pei tai le itua o te tele lava ia o lana tu singa. O le a au mai a Iesu, tangata onu ese le whea ngainga ma le atua, e ala I lona maliu, ma lona toi tū mai le oti. Ua ia, le tusi whaapito mo se whaalapo tonga, pēna o iutaia foi. Pēna o le au kerisiano, le ai. Ua ia tusi mo tangata o malawa. I le whai taunga lao le nei aso. O lo whai lo mai ai le whina ngalo le ali o Iesu I ona soo. O le ao le a tātou saune o ae Yerusalema. Le sāwalinga e whaatali tali mai ai ti ngā ma whaingata. A lea na whai loa I Iesu I lana o soo. Ina ia whātaunu ina mea uma na wālo ia e lau perfeta. E tu ina atu inu ese ina ia tau e mua o ia. Whaaleanga ina o ia. E wheanu. E sasa ma whasio tia o ia. A o le aso tolu. E toi tū mai ai. Pua ngā nāua. Sauni nei lo tātou li I la te whtaia. Ina ia tau nuu le whaalatanga na ia whio mai e whai. Ia whaala ina tangata uma a wā ua oti o nao le angsa. Peitai o le mōli mauluka. E inisi o wha malo longa sa whaatino ina I le ala lea. A ui atu le li e anga I Yerusalema. E mai o le tangata tau aso. Na langa ane ia Iesu le alo tawita. Ia ea lofa mai a te. O le au ngania le tangata ua fia malo lo. Ua fia ola. Ua fia wa ai ona mata. Se I ona mōli mauina. Le mata ngō fia o mea uma na whaia le li. Peta la Iesu. Inawa ai iau mata. O lou whatua tua wa e malo lo ai. Wa lava ale anga I ane. Ma le alu ifo le tau aso nai loa Iesu. E te le el whātua tua o tangata le. Wafo iwa mauti nole le el tau aso. O Iesu lea. O ia o le fo mai wa ave mai ana tala. O le ngata I le tino e. Malo lo ai. A o le mawhau whawoi ma le nganga. E malo lo I le li. Tasi le nanga luenga whaola na whaia Iesu. Ia o le isi lea wha malolonga na whaia. Peo na tā ua ele, tā upo e sfu. Mali iwa whai upo e mua e o le sfu. Sā kai o le tangata o lafo. E leo tā ua pe mai. Ai a tātou whai tau wha le lei ai. E mai le tangata lea. Tasi le nanga luenga na whaola na whaia Iesu. Sā kai o whai mai o le tangata o lafo. Le tangata e mai ona o le mana o tele.
Le au la funga po le au tax collectors. Wai mai o tangata mau mea. E ala ona mau mea, ona wala wha pio pio. Mea la tau te whaia. Wai mai e ta ngofi hao wha asili. La fonga nei tangata. Ona avela i o le mea sa. Ya o melen wha asili e. Fa whao le tanga. Wai mai o le tangata e pūpō ma sa sa. Ta whainga tāona ia i loa Jesu. Ona o le lofi ane o le motu o tangata. Lea whai mai na ia e le la au o le suka molu. Ia o le o langa lavele nao sa kaio. E le ngata ina pūpūlo na tino. Sei tulo. Ai pūpū foila na wa ai le li. O le tangata e whainga tāona i loa le li. Waso se tangata mau mea lava i tutono i utai. O le whainga tā ia o na lātou talia ina o ngā lea li. E matua fefe vale ae. Whārongo longo i ana wheta lainga. A wafo e musu. E ai u. E musu e wha so atu lo lātou tamau a inga i e mātitiwa. O le ae ai lao sa kai o le la au. Ai lo manino ai foi le isi o na winga. Le winga foi nale o le wha maualu. E mana o e maualunga le mea ti e ma nofo mai ai. Nai lo isi tangata i e sava vali. Peta lai e sou. Sa kaio. Ia e vave ifo i lalo. A ua e ta taona i ai. I lo fale i le aso. O le wala aua le alii. Sa kai o sau i lalo. Sau i lalo e sawa wali whaatasi matangata ia. Sau i lalo e se vai o le loto maua lalo ma le anga manu. Ave ese na se vai o le wha maua lunga. Te ua e pa mai i lunga. Se manu e mise sa kai o le sa wali ma le wheau o le ola mai le alii. E unga talaf mai wana talia le wheau ma le sa wali a le li. Ua whaola ina lo na nganga. A lea ua i whapeane. Lea li ie. O le a au vai lua ina atua o mea i e mātitiva. A whaifo i wau ave mea e tasi. O le a au tau ia tuai e tai wha. Leo langa lea sa ola i sa kai. Leo langa ngā oi ma le whao mea. Le au wha asili o la whonga tangata. E tai o leo wa ia tau tino i lumo le ali. O le tau tinonga o le loto o Salamo. O le ai se toi nau i oa wha le lalolangi. E na ua ia ta lia le ali. Peta lai e so. Wa o mai. Wa o mai le whaolatanga i le ainga nei le so. E na ua whai o ia mātali o apara amo. Aua o saule atali o le tangata e saili. Ma whaola i le na leilo. O nganga ia. O nganga ia o lo leilo loa ina ua whaapongi sa ina ma whaatau aso ina i le lalolangi mo na tuina nau. Le tau mau a inga ma le oa ua whainga tā ai o na matala le loto. Ma le nganga e ta lia le. O nisi fo ia o nganga. Saule li e saili. Ina ia whaolai. Yo ele e ka le sia pele. Ngā luenga le nāna fio mai ai e su i le lalolaki. Le aunga ma le wha moe le nā o lana sāwali. O le sāwali o le ola. O le sāwali nā te whaato i lalo ina, ma tu i momo ina ai, mana onga o le loto i le lalolangi. Ai utu i upu o le ola. O le sili mo i tato. Le alau sāwali o lofa. Se sāwali o le file mu. Se sāwali o le ola. Po se sāwali e atia e misa ma fe vai vai a inga.
tupu ai le tawai misa ma le ai o se file mua mau. Tātou whātai le sāvali le. Sāvali e whaola ina ai nisi a nganga mo Yesu malana tāla ni lei. Raupu moni, e taime e tau waso ai la tātou wa ai whale a nganga. Ne nefu ai la tātou wa ai yala o le ali. Ma fua mai, ona ua tātou fia pei o sākai o, fia a e lunga. Tātou o ifo i lalo. Mai no foanga mawalulunga o lo tātou iai. Tātou se e whaatasi, se e vai o le loto mawalalo. Ona whae ina lea o i tātou e lo tātou li. Sāvali a le lii o le sāvali o le whaoletanga. O le sāvali na tau mati ngā mawhainga na i ui le sātau o ma le tūnga mau. E ui o le sāvali na tau le oti. E ua whaola ina ai le lalo langi angsal. Ina ua toe soifua manu malo mai oi. Ia te ia pēlevi inga nei e whawawau. Amen. Tātou toe pese i le tua le pese se lau luas fulmantoni.
Ngaia lau whanau, e mai le tele o lau tamau ainga whaasoi foi lo lātou soifua, ma lo mātou nei ona. Nā le nei o mātou au ina se vaenga I titi. Whai mau mātou taulanga whaafetai la o fio le ali o mātou wofo inatu. Se ia lofa talia mai. Whaapa ia ele nei taulanga, whaamanuia ilo lātou soifua foai. Ma ia au ngā I lau whi au ma lau tala lelei. O mātou taulanga e maise o mātou wola wofo inatu. La mātou te talo, e alatu ia Yesu ke viso lo mātou li whaola. Amen. O uso peleo na le li. Whaafonga mai ai upo o le whaatonunga o le tali suanga o lo tātou li o Yesu Keriso. E peo na mawai mai le apostolo Paulo. Wa ufo ina o maua mai le ali le mea wa utu ina atu ai a te o tou. Le alawa po na whaalata ina ai le ali o Yesu. Na ia tango ai le areto wa ia whaafetai. Na tofi ai lea ma whai atu. Nā tango ia ina ai. O lo utino le nei wa tofi ma sui o tō. Ia o tō whaia le nei mea ma whamanatunga ia atea. Wa ia whaapea fo I le ipu ina wa umauna ai wa ia whaapea atu. O le ipu le nei o le whiangenga whaulei lo toto. Ia o tō whaia le nei mea ma whaamanatunga ia atea. Ia aso uma tō te whainu ai. Wa aso uma tō te ai le nei a reto. Ma whainu ai le nei ipu. Tō te whailoa tu ai le maliu o le ali. Se ia whio mai o ia. Nā se o tātou te talo. Mātou te tuina atu le whaafetai la o whio, le atua lo mātou te mā. Ono au mea lofa ia te I mātou I lo mātou nei ola. E meise o lau mea lofa sili. E ana ele soifua pa ia o Yesu Keriso na ofo ina mai. Tongi ola I mātou mai le lano langi angsa. O mātou whanau na watu I lawa whio. Ina o mātou tō ai tau nu mai I le nei sakla meta pa ia male mamana. A whio mai e te tau tō lua ina lo mātou vai. Mafuta ina I mātou I la mātou tali suanga a whaia nei. Ina ia o mātou la ngona ina ai ma le mauti noa. Le tau a ua o le nei sauninga na whaatu ina e ke riso mo I mātou. E ao mātou a ai mo mātou wheinu. Wo mātou usiu stai mo mātou whatino ina. Lona whina ngalo mo I mātou. E ala le lo mātou mana tua pea. O lo mātou wola whaola ina na ia saunia. O lo mātou wala au. Whaapa ia I le nei a reto ma le nei waina. Ia whai ma whaatusa o lau whio lo mātou o tua. Ia mua mātou loto, ma ia o mātou vi ia lau whio I lona tau. E ala ia Yesu ke viso la mātou nei te talo. Amen. Le alawa po na whaalata ina ai lo tātou li o Yesu. Na ia tango ai le a reto, wo ia whaafetai e whaapei fo'i o na tātou whaafetai e tuai nei. Na ia tofi ai lea, ma ia whai atu.
Nā tango ia ina ai o lo utino le nei wa tofi masui o outou. Nā o tō whaia le nei mea ma wha mana tunga i ātia. Ia wha pia fo i le ipu. Uma o na lātou ai wa ia si tia i o lātou luma. Wa ia wha pia atu. O le ipu le nei o le whengenga fau leila o toto. Ia o tō whaia le nei mea ma wha mana tunga i ātia. Ia wha pia fo i o na tātou whai. E pe o na a poa ina i tātou e lo tātou li. Tūlai mai, e o tia po. Nā o tu ia manuia, tu whātusa o tino tātou li. E lana whanau whātutua o lo. Whatata manuia lau tunga. Tau au ina le areto, matalia lo ma le anganga whaafitai. Nā tango ia ina ai, o le tino le nei o Iesu Keriso o tofi mo outou. Ia outou whaia le nei mea ma whamana tunga i ate ia. Tusana nei o le toto pa ia o na tātou li. Lo ngā nala na whanau.
fia tau mafa iai. Nā tofu whatu ia. Atisa toto pa ia o tātou. Ia lau tau ngā lue tāpo i atu. Ina matalia lo malianga whaafitai. Le ipu le nei o le whengenga whaulea I le toto Iesu. Ua whaamalingi ina mo le whaamangalo ina o angasala. E o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga I atea. Tau whaawau pele tāna. Umono mātou whaatino ina. Lau whaatonunga pa ia te I mātou. O mātou langona ina lava maliangang whaafitai lo awai mai ta mai. O malu pa ia ai o le nei sauninga. Ia whaatele ai pea o lo lava vi. Ngā lea o lo whaatalitali mai le lalo langi o whi tā ma whainga tā. O tuina naunga e o ona. Ngā loa ia te I mātou au mea lofa tā ua nei. Mea lea o mātou toe wāla au atuai la u whiu.
So ni mai lo ngang. Ina yo mato tawa ve ina pe yo mato loto. Au me alofa wa e fo ina mo i mato. Ia fua mai o mato o langa. O ngā luenga lelei ma mesili. E vi ia i pea o lo lava suafa. Mato te fia fai u lava I lau te talo na o mai Yesu. Lo mato te mai o le langa. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mana. Fai lo fina ngalo ile lalo langi pena fai le langa. E fai mai a te I mato le aso nei o a mato mea ai tau le aso. E fa ma ngalo ia te I mato sala. E mato foi, mato fa ma ngalo inatu. E uang leang mai a te I mato. Au foi taita ina I mato le fa soso. E la vea ia I mato ai le leang. Wai o le malo male mana. A toa male vi inga e fa vaula. Amen. Le vi inga o le atua ua sa mea la foi pesi.
Le talo wha manuia. Tātou I fō mō te talo. Tu mau mai ai lunga o lo nu nei. Lunga o lau whanau I le lalolangi atoa. Lo manuia ma lo file mo le atua le tamā. Le lo fasili sili ese o Yesu ke viso lo mātua li I ma le whaola. Ma futa ina pe I mātua e lo lava nganga pa ia. Nei māsu ma se ia o I le whavavau lava. Amen.